Horas mari hita salukna di dia pita maringanan di bagasat tikion. Pajut pameta di pasyajarah sekolah sahabat Marhata Batak. Do tahu Pandita Erwin Donald Purba. Pasyajarah tasunari di pasyajaran Papaton tribulan pedua honon judulna Jongjong di Hasit Tongan. Ada orang serta mulai udah kami hita tapauduk mana majujung ta pasada rata makanya kita. Lai Tuhan Jehovah ni so kami Tuhan lagi masih ajar sian hatami mahliti pasyajar sekolah sahabat Marhata Batak. Saya anggap ma Tuhan kami nahu pasyajar kami menugu kami Tuhan lam jonok tuho Tuhan lam mariari kami paimahon harom na padua. Pasat kami tiki dok pasyajaran na tujulum mahliti ko nenakmu numatu moko kami. Amin. Asia pilot dihita damang dainang di bagasa seminggon dia emesa Yohanes tolu ayat 14-15 songon mahatana. Jadi songon naung pinatibo ni si Musa uloki di halongonan songoni naing patibon anak ni Jolmai asa dapotan hanguluan na saleling-leling na ganup na persea di ibana. Mulai tahu kari pasyajar ton dia alisa potang sondokon kutat topi laut Turki saunari Izmir naujui molo di Bibel ima kuta Smirna di son di pasahod do bangso na hurang lobi 100,000 halak na tarbarita di ujung ni abad na paljolo do paduahon di son di patorang do sahali dibagas sa taon dibayad do halakon dipatikod do halakon siyan halak rom iko mabayan dupa tu aka debatabal ni halak aroma sahali sa taon alay hatok do jong punguan ni halak Kristen di sadu parhatop na punguma halak jolma na prosea di huta Simirna di bani torop na pangoloy patik ni halak rom ya dang harap kalaki soti na makina moloy patik ni halak rom anong dupungan ni halak Kristen anong masahalak na marguar amata si Polikarpus on imana ditakup nalaw di pamati nama ditutung digatung jadi dinalaw ditutung mana digatung sukud do ado pedo honom mo hata perpuri ado kene mana 86 tahun au marhalado tu ibana so na tu debata jala dang dung adong di bahin ibana najat tuau inasi Polikarpus so dia matar bainau makatahon najat taringot nilajakku nang palua honau damang de nang martaw-taw leleng na bawa do perempuan nunga majakon hamaten sian na manadikon haporeseon na sida Kristus pangloyon na sida pangarahon sonari minggon idot ta mapiga-piga ojahan na siya Bibeli taringot tu bohado jongjong di Hasit Tongan dilelei alemonang tarimas dosi boleh diaka pertikian molo bangso ni debata totong hot marhapor siaut ibana tarimas muruk molo boinan halak Kristenon unang bedioloy pati ni debata masegana sedorohana gur dorohana molibereng bangsoi manang nakamanisia hot totong di bagasan hapor siaut natu Jesusi di soni dokon panurilang Daniel madokon diabat pertongaan mamuka permusuhan manang lamang rapu bangso ni dibata dibamusekan si panurilang Yohanes manggobarhon partikian na sarupa partikian ni ulien dibata ikon litun tu halongoan asa di sina sida di pature-ture sangobas dohot dua ngobas dohot satu ngobas pangukapon 12 ewan madok nama porus do buru-buri manang huriye tu halongonan tu inganan na pinadadin debata asa di pature saliling ni 1260 tahun
bangso ni debata damang dainang dapotan inganan nang diparadi dinasida siat debata odo pangaropat dililay ikumuan unang gabi kita tayo damang dainang odo sunari nalo sitipot ikabuhi ta mo nang maralahon sibulis nung taray masi wal taray mas pemana kita pikot lang semangat kotong bujut ta di bata saliling ni 1260 hari jala sangobas dua ngobas do satu ngobas di bagasan pangukapon 12 ayat 6 do 14 na doon bawahon partikian nasalupa imasi tulus satu ngobason ay son dirokon di hasulirakko Daniel dohot pangukapon sada hasulirangon salupa dohot sa taon partikian iman na dibagasan opak Musa sa 14 ayat 24 do Hesekiel 4 ayat 6 sendokon uhum ari taon on dang holan marhiton 2 ayat na digijangi aleta he marhite hatorangan dibagasan bibeli wal tabuk kaon hatorangan na bohama bangso na maniop na totong hot ti haporsiaw tu debata ikut dilili halak fisikot halak vandal dot ostrogot ima akka bangso na wakaporsia haporsion na marasing sian haporsion ni halak rom kemarasing unang sadu pada halak rom unang sadu pada postibio obas ni 1260 hari dibuka sian jolma na parpuri sian halak barbaron ostrogot dilele sian hutarom tahun 530 Masehi partikian pangalilian ni Mardaran sahat lo di tahun 1700 Masehi ujul jenderal Rom bertir mangalili paus sian hutarom dang habilangan siat tongatongan ni halak Kristen namate alane hapursiaon sa ilileng di partikian ni alay damang dainang marhite mudarnya anak ni biru-biru ikom monang may monang doitan hatiuron manaluhon hahulumon hatiuron oleh hata pakai center tageleng ani macisi o geleng do ale molo dikina gulat pita omma center tagelengon omma na buwi maniuli manang na sulu di dalat balo na zulu molo la pusaporong manang na lapu togok abaga kiyan ale molo lapu tageleng pe bahkan oleh hata bereng ngamang nenang kunang malam keleng do cahayana aleboy manorangi tadi dari mana molo di hagulapan so hita pe ikuboy gabi sinodang di hagulapan buku Judas di surat ton 3 tahun adorang tahun 65 tua kahala Kristen na porsia akka haholongan di bagasan debata ama jalan niramotan di Yesus Kristus akka na porsia na daulat digogohon asa marukil humokop haporsiaon amang dainan so ni dokter kita akka na porsia na daulat digogohon asa marukil humokop haporsiaon lamani haporsiaon dang namura dang dalan namurai ikon namar marukil do asa boy maniop haporsiaon tuargana do si pasingot itu akan na porsia ditiki abad partongan dukun akka haporsion ni spelebe gudiwad tu tongotongan ni hulia dot hasomalan ni jolma mardame-dame dohot hatani debata omma hata mardame-dame to hatan debata naksula hono damang dena unang ibuan spelebe gu tu hulia da unang iban hasomalan ni hajol maun iwat tu hulia unang mardame-dame ikon na marsi marukil marsi hohot ikut jala hatan itu anisi tiukut tuhria di Simirna do hatai di Suraton Dionisos sada sian aka debata bal di hutai debata halalas niroha dohot hamuran ujumah hati aka situani Dionisos sada tupal di pehon si majujungna sida hatiha di pihak kotu tanoman Johannes patudos sutupal hajol maun na dia pehon tu si majujung nasida
uju na sida mate dohot tuppal hanguluan dia pehon di atas ni majuyung na sida namonang manaluhon akka huaso ni Sibulis. Tunamate do tuhita namonang iko ditupalhon hanguluan. Tupal hangulud do na namang din. Tupal hanguluan manugunugo akka na porsi na daulat laumanean hamatiani ala ni Kristus. Tupal hanguluan boy lihat tujolma na manean hamatean ala ni Kristus. Tupal hanguluan ni sa totong manosoy akka na porsiya mangadopi parukilan. Surgo na pinagadin di bata iya managadi. Jadi marukil masih ho meta di bagasan asitoan. Hiras ni roha jongjong. Sonari damang denang kon hiras mahita. Saya ada hasomalan na sumurong siyan halak waldensia. Halak waldensia multaber ni sonamang akadohot reformator ima hatugon ni haporsiyon na sida di bata. Haporsiyon na sida do pahata ni buku na badia dohot hatugon di haporsiyon na sida di huaso ni Kristus. Gurang dojol masonari damang denang ngadijaha bibilon. Sampai tulay lupat tali. Alirang di haporsiyon. Hasisiga do damang denang mulutajaha bibil. Alirang tahapor siyay, hasisiga. Ikon na boy matahanguluhon, jala tahapor siyay. Damang day nang di dia pehita na maringanan ala waldensia, di jaha bibilon, hata ni nabadiyay, dot hatugon haporsyon na di kuwaso ni Kristus. Petrus, rapdohot apostel, nasida madok, ikon olwado iba di debata, asa di jolong. Ikon olwado iba di debata asa di jolma. Isa mana jolma padita. Situa parhalado. Unang umolwa kita tu hatan ni situa padita. Ikon umolado ita tu hatan debata. Di hatan debata ay Bibel. Tamang day nang Bibel do na nagabesyo olwata. Hala waldense ima sada punguan na padjolo na taruli. Bibel di pakuling na sida sa dil. Sada barita na paril na pabawan sungod dia bibeli di salin Jean Leger sa halak na manalin Bibel to hata ni halak waldensia si Jean. Torang babahon sungod dia do ulaw na sida jala mardongan akka gobaran maribuni-buni do halak waldensia manalin di salin hata ni debata jala akka danak siyan si hete honna lusian hete na lusian met di bain di peopon ikon apilon nama hata di lebata baik ada mangdena akatu dak dana tageleng ta adu ta suruh diakil pas Inggris do parbinotan di pertibiot do boy ang ada masalah ada nang sa pelupa hamu da mangdena lao pas hatot pa kada dana ko diapil ima hata di debata. Poda opat ay sa pula sonokon alay ang golapang ni halak partigor tudos may songon buha di siang hari lam tu tiul nado sahat lo di dos hos ni ari ikot orang kon yes ikon masinodang do molo haporsiyan ni partigor bitang sidodong reformasi damang day nang salut akan nama buan reformasi marlas ni roha di bagasan hata ni debata. Ite ko reformasi. Ikut tapauba pangarangetta marhite hata ni debata. Ikon mangihutton pati ni debata da mangdena. Unang manghito pati ni nalay. Alido memang dinamasa sonalo da mangdena. Utangnya do hita to hata ni naasi. Utangnya do hita di hata ni pamaretta. Dang heta tangion dang utangnya kita tuh hatan di bata. Mabiar kita di pengisi ni portibion dang ubiar kita tuh di bata. Parang ini si Wycliffe, John Wycliffe sondokon ima nagabi sada jamita nagogo mamudai jala di paubay manghutton hata ni bukui do na banibana song ni sonari dadan lao majakon hatigoran na daulat siat di bata mangaleon halabohon do tagogoon di pikiran. Pado ramang din ang dihita. Menurut buka Bibel nagabiah do. Palabok do hati-hati.
Ilet do hagugon. Alerong do hubigi sa dahatani si Jahabibil madokon. Olor gawe minggo tiba Jahabibil nina. Damang day na. Pasatu ita sonali di dia peta maringanan. Unang sa peminggot hita amang day na wala la Jahabibil. Ikonom mahasolomatta. Kasaboy son si John Wycliffe pon ipalabok hati-hati len halabok. Margogo pikiran na dibuhay do pikiran na margada habisuon jalanang dihabis tarak pasiajar sa Bibel patibohon pangatusion roha dohot pabenan naso tarlehon ni aka pasiajaran asing damang dayna biar mida Jehovah do mulani habis tarak dang pasiajaran asing lam buka mapikirata, lam malo mahita, lam tenang maruhata, lam labok hati-hati tak bolong ata jahat. Hati ko rani hatan di bata, dohot las ni roha di haluaon di bagasan Kristus, nung manggohi roha ni akar reformator. Asa dibahin ikut jami tahon na sida. John Wycliffe mangalian, nguluna laho manalin hatan ni bata di tu hata Inggris. Ala ni dua hataon, ima Kristus mangulo nung paubahon iba na marhite hatay dungi asini rohani Kristus manugi mana laho pasahaton nasa nang pinagsajarata pasyajaran na itudongan na jolma adorang ni Wycliffe hola noti da Bibel marhata Inggris ima natabaca natajaha sampai sedari jadi amang dayna hola palabo atetena tang hola ni madang makasadiri mana isurat di mana tong isali di mana tong Bibelon asaboy pasasal satu dia sa sona ipasabam di bagasan pangaropan ahado na pasabam rohani halak waldensia na porsia di saliling nili pangalilion na sokal na roto na sida ahado na mga leon hagugon tu si Husdo si Jerome tindal Latimer dohot akka nabadia di abad pasitongan law mga dopido apido podang muluway amang daynang bekam di kolom komentar ahado mo bekita na pasabab merohatta buhi takot di apresiasi dali baik di kolom komentar amang daynang porsia di akka baga-baga ni debata porsia donasida baga-baga ni Kristus ayo ko debata ay na mangulo duaw hamupe mangulo ima di Yohanes 10 ay 10 jupang nasida gugon di bagasan imana na mga puli na sida mga dopi na sa hasusaon bolon di ngulo na sida nang las ni roha jupang nasida mahite pasauran nasida do Kristus di bagasan partinaon na jal haporsyon nasida gabe sitidangi nagugo tu portibion madamang dayna ay mul mangulo dututu de bata hehe siya na moding siya na matay mana de bata pangulo de hita molohot hapos siya tadi de bata manaba pasabam rohani halak waldensia asa masih ho talaki de bata tu hita pe samang dainang nang mabiar hita di portibio ikon balita ni bata ikon hata na badia sitio ditatap na sida lobi siya na masa to akan alaho masa musik masuk dang dia de peda bangin damang dayna nasonario na masa sonario dang dia de bolta jaha Bibeli anong do pena masa no roa siya non no jat siya non dang dia de damang dayna ikot tugu ma porsyota talati dilita nalo mga dopi na masa de sonay do kan panurilang Daniel sinakian ditatap na sida isondokon di boto na sida marhite haheon ni Kristus hamatian ima musu nang ditalihon dibawa doh di perempuan na porsiay di penggolhod di tangan ni hamatian masih hoho mana sida di salhut baga-baga nasian hatan ni bata jala haruar ma gabe si parmona damang dayna ikon na gabe marpangaropat do hita nama na idaluhod do hamatiani dangi nang molmate pita ko lang alani hasitong kan daluhod do hamatiani hehema John Has dang ganggulaw mga dopi hurungan hajahaton nang dohot ari hamatian marbula-bula ni mana di hurungan hurung di hurungan ngalian jala
bau maban ibana masahit jalan yang mate. Alenang pesongoni dengan bahasa debata manukko di ibana. Di bolus ibana mari minggu-minggu adorang ari parpudi. Dame na siya banwa gijang manggu hitod dina. Dokoni mana surat to pesuraton di bagasan hurungan mardongat tangan na tarlatte paimahon ari hamamateku marsugut. Molo marhite asili roha. Molo marhite asini roha ni Yesus Kristus napajupang dohita musesugot dia sonangan hanguluan boto omu marisi sungod dia debata para siroha nang patuduhon itu au jala masebalgado pangurupion na tuau di paru kilon dohot paru humak dokon si John Hason nang peirat tetangku nang pe di hurungan au ala ida ma mona mate piau pajup paru ita masugo bereng ma balgani holong debata tarida ma holong ditira wahne batason hari boy ma haporsion ni si John Has boy gabe sada si tiluot dihita sada liom. Kodani Apostol Paulus momos ma tatio pakrimon na tapar ha topoti ay haposa do na marbaga-baga hosa imadi Heber 10 ayat 20 tul. Songo di baga-baga ni debata na manukoli bangsa ni debata di Nairobi song ni manang saluhut baga-baga manukoli hita saunarion damang doken ripudan na song damang dilos debata do sinodang bulon masinodang tubagasan pakriman ni akan na piniliti sonari damang denang hita ho na pilit baso na pilit mulai hita hiara mabir boras mulai lagi di biar boras pasin na jadi do namago lapung dodak amo sekan namago monis amo sekan bakas sono damang dina ngapung beborason ayas beborason ali adong do di bagasan na akabota ima adong eme di borasi ibulok komo molosoy di kuliti di payas igotil tap ibu boras ne blok kon kulit no damang denang akakuli di takadosa ikut de blokon ada sitio potta holasada ikut marisi meta jali ko tarpilit meta di bagasa debata bohacara nas tarpilit taulahon patik di debata damang denang jongjong meta di hasitongan asabo ita gabe panehan di harajaon nang pinaradin debata matanya kita mulai tema Tuhan dileko di hametiki di satikyo Tuhan di nalau masih ajar kami sian hatam sayanggi ma Tuhan pasajaran ng pasajaran kami manuguno kami lam jonok tuho jalaboy Tuhan ho pasal sarhayan pariton sa ato sisik ni portillo Tuhan kamote kami Tuhan di nalau jongjok kami di bagasan hati koran asaboy kami masinodang jalaboy kami Tuhan manuguno jolma tu bagasan hapor siyaw ajari kami Tuhan tugu-tugu kami di bagasan guarnianamu Yesus mengmati mo ko pa matangge kami. Amen.